Industri dagang temuai Sarawak majak nempa pemujur. Pengudah ngerikut 10.22 bilion ringgit hasil dagang temuai hari Januari ngagai Oktober tahun tu, ianya pukul rata lebih 1 bilion ringgit tiap bulan taja napi penanggul geopolitik serantau. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif dengan Seni Pemerindang Sarawak, Dato Sri Abdul Karim Rahman Hamzah madah, pemujurnya mandang ke pengetan sektor dagang temuai negeri ti majak mansang hasil strategik market ngerembai produk dagang temuai serta pengawal nambah promotion digital. With 58,822 visitors, Singapore 52,406 visitors, and the Philippines 39,284 visitors remain as the other top contributors. Meanwhile, domestic tourism continues to be relevant with a total of 1,769,561 visitors from other parts of Malaysia, constituting 44.1% of the total visitors. Ku iya maya nyimpul jurai ari Opis Menteri ba Aum ketiga Penggal keempat Kunsil Negeri DUN Sarawak ke-19 kena hari dua. Dato Seri Abdul Karim madah, pengelebih sektor dagang temuai disungkap pengawal ngatur lebih 351 program ngau pengerami yang kaum Sarawak International Dragon Boat Regatta, ASEAN International Film Festival and Awards AIFFA, Borneo Cultural Festival ngau macam acara lumba serta gastronomi.